Goodemorjes. Et es eene Freid, wada hia toop to sennen un ons en Gott sien Wuat nenloten. Et es emma eene Freid to weeten, daut Jeschwista, dee bäden fa Sindach zemorjes, daut doa woat een Message sennen, woat irjentwaut oppbuen. Et es Freid to weeten, daut wie sent hia nich toop fa ons selfst, oba wie sent hia toop, om ons aun sikj oppbuen un Moot to spräakjen un ons unjarenaunda toom Säajen to sennen. Aus ekj nenloten deed, om waut vondoag mettodeelen, miene Jedanken dreiden dan veschiedne Wäaj un dan opp eemol dan kjemt eena bie een Point un daut es waut eena dan well sennen mettodeelen. Un daut es vondoag uk wada krakjt soo aus et es. Ekj blädad han un trigj un kjeem bie een Point, waut ekj dan wull metdeelen. Un wan wie em Oolen Bunt läsen, dan doa läs wie väl von daut dit es waut Gott jesajcht haft, un wan jie daut nich woaren soo aus daut doonen, dan woat eene Strof oppfoljen. Un dan kjenn wie uk läsen daut, wua see daut dan nich jedonen haben un daut doa sent dan Strofen jekomen, wua Gott daut Volkj bestroft haft, wäajens see nich daut jehoolen ooda jedonen haben, waut Gott an haud väajesajcht. Un wie aula weeten daut, daut wie haben eene Natua maunchmol, daut wie jleichen daut soo to doonen, aus ons daut jankat, ooda ons daut interessieren deit. Un wie kjennen maunchmol meist nich mol seenen, waut de näakjste Chance ooda de näakjste Jeläajenheit woat sennen, because wie sent soo sea aun daut jefokust, waut wie jleewen un waut ons interessieren deit. Un mien Velangen es oba, daut wie aula emma wada woaren kjennen bie dän Point komen, daut wie ons selfst aufsajen, ons Ekj aufsajen un daut wie kjennen no Gott sien Wellen no läwen. Daut es waut wie brucken un daut es waut Gott säajnen kaun un säajnen well. Mie jankat vondoag met junt toop en 5. Mose, daut 4. Kapitel, en een bät to läsen un dan some Jedanken doarut to nämen. Oba ea wie doa nenn gonen, well wie ons noch oppnämen toom Bäden. Jerajchta Voda em Himmel, wie komen ver die un wie befälen ons die aun vondoag. Wie froagen, daut du wurscht derch dien Wuat to ons räden un daut daut woat kjennen een Blessing sennen to ons, soo daut wie woaren kjennen vestonen, waut dien Wellen von ons es hia opp dise Ieed un waut emma wie bejäajnen, daut wie daut kjennen met dän Senn aunnämen, daut dien Nomen kaun jeieet un veharlicht woaren. Voda, wie wellen ons die aunbefälen en dise Tiet, en Jesus sien Nomen. Amen. Sometimes dan beläft eena some Dinja, waut dunkel loten un nich weeten, woo dee krakjt woaren derchkomen un waut et woat, aufhenjich de Enj von een Enj kjrieen. Un soo haud wie een Stoot aul een Business, daut wie nich wisten, waut met daut sull, wudd woaren äwa däm. En dise latste Wäakj es daut fein jeschlicht worden. Et haft fein jeschauft. Ekj jleew, de Maun es mootich. Un wie kjennen ons met Moot wada bejäajnen. Un soone Dinja es daut, aus woo Gott säajnen deit, wan eena nich weet, woo daut woat sikj to Enj, woo daut sikj woat utdreien. Mien Jebäd wia derch de Tiet aul, daut ekj wist, daut dit kjeem noda un doa wudd woaren motten waut met jedonen. Un mien Jebäd wia, daut wie nich wudden bloos aun ons denkjen, oba daut wie wudden aun denkjen, daut wan de Maun ons lota wudd bejäajnen, daut hee wudd soo talen met ons es to haundlen. Wie sent op un doa jeit to räden un doa es nich bloos een Wajch, oba doa sent uk mearere un daut hee sikj woat kjennen oppfeelen un daut es, aus ekj feel, daut daut es utjefollen. Daut sent Säajnungen, waut wie beläwen doonen, wua wie foaken goanich sea äwa denkjen. Bie mie wia daut waut Grootet un von doa aun trigjkjikjen, Gott haft jesäajent. Soo, wan wie ons nengonen en 5. Mose, daut 4. Kapitel, doa wie ons een bät met dän, ekj haud de Titel soo dit jestalt: Gott jeft Väaschreften un Jesus erkjläat Läwen. Un waut daut fa een Unjascheet jäwen deit. Gott jeft Väaschreften un wan dee nich jehoolen worden, dan must daut bestroft woaren. Jesus erkjläat Läwen un wan de Menschen daut nich aunnämen wellen, hee lat dee bloos gonen. Hee frajcht an bloos, frajcht noch soogoa de aundre: "Well jie uk gonen?" Un wie weeten de Erkjläarunk doa. En 5. Mose, daut 4. Kapitel: Un Moses unjarecht daut Volkj un säd: "Israel, horcht no dise Väaschreften un Jesazen, dee ekj junt unjarecht. Hoolt dee, soo daut jie en daut Launt, waut de Har, june Vodasch äa Gott, junt jeft, läwen kjennen un daut junt moaken." Soo, wie weeten daut Volkj Israel äare Jeschicht gaunz. Un aus daut Volkj doa nenn gonen wull, dan aus doa biem Boajch, doa sajcht Gott: "Ekj well junt Väaschreften jäwen, woo jie en daut Launt läwen sellen, daut daut woat kjennen een Säajen sennen. Nich soo läwen aus de Welt daut deit, nich soo läwen aus de Velkja daut en Ägipten deeden, ooda de Velkja waut rom junt doa sent, waut jie aula seenen, woo dee doa läwen doonen, soo daut sell jie nich. Ekj jäw junt Väaschreften un Jesazen, dee ekj junt unjarechten." Un dan sajcht hee: "Hoolt dee. Nich bloos to läsen, oba hoolt dee." Un dan en Varsch 2: "Jie sellen nuscht bie dit Jesaz biedoonen, waut ekj junt jejäft hab, waut ekj junt väasaj, un nuscht doavon wajchnämen. Jie sellen dän Harn, junen Gott, siene Jeboten, dee ekj junt jäw, krakjt soo hoolen." Hee jeft daut un dan sajcht hee: "Bestalt dee, doot nich irjentwaut doabie doonen, doot daut nich irjentwaut doa wajchnämen." Because daut es nich soo aus daut rajcht schaufen deit. Wie seenen daut Menschen, dee haben väl mol vesocht, Dinja bie to doonen bie Gott sien Jesaz. Wie seenen, dee haben vesocht, Dinja wajchtonämen von Gott sien Wellen, Gott sien Wuat. Un daut haft an välmols väl Schwierichkjeiten, veschiedne Trubbels jejäft. Because see haben wajchjenomen, ooda haben biejesat. Un soo, välmols, dan wan wie ons veleicht äwa Joaren waut aun, un ons feelt sikj soo, daut es rajcht, un daut aun fa sikj es veleicht uk nuscht nich oajch. Oba wan wie ons derch dän Wajch nu hoolen, daut daut krakjt soo wichtich es, aus daut, waut Gott jesajcht haft, dan jeft ons daut een Trubbel. Dan deit ons daut wua nenn leiden, wua wie goanich met ons vestonen kjennen, ooda daut deit ons langsom von Gott sien Wellen wajchleiden, because wie haben ons waut biejesat, ooda veleicht soogoa waut wajchjenomen von daut, waut Gott sajcht, waut doa saul sennen. Waut wudd wie daut ieeschte wajchnämen, daut daut wudd fa ons Trubbel jäwen? Ekj docht aun, waut kaun ekj hia aules bieschriewen? Un mie kjeem nich hastich waut aun, buta daut ons Drockigkeit nemt ons von Bibel studieren un von Bibelerkjantnis wajch. Daut es een Dinkj, waut veleicht meist von selfst kjemt, onen daut wie doa väl aunwoaren, ooda onen daut wie daut bemoakjen doonen, daut ons Bibel läsen, ons Bibelerkjantnis, daut fangt aun no to loten, wie nämen daut de Wajch un vetuschen daut veleicht von onse Oabeit. Un doa komen veleicht väl aundre Dinja noch bie. Un meiste von ons sellen sajen, no, bie mie es Bible Study un Sinjen un waut emma aules, daut es bie mie Numma eent un daut keep ekj opp, ooda daut doo ekj. Un daut es uk soo aus daut saul sennen. Doa sell wie ons uk emma wada om bemieejen. Ooda wan wie Dinja wudden biedoonen, wie wudden veleicht sajen, Menschen haben Dinja biejedonen, dee haben jedocht, wan see bloos wudden Pietzfoatia brucken, dan wudden see jerat sennen. Ooda wan see wudden bloos krakjt soone Kjleeda brucken, dan daut wudd goot sennen. Veschiedne Wäaj haben de Menschen de Dinja biejedonen un vesocht, daut see wudden rajcht läwen fa Gott. Oba daut es nich, waut Gott sajcht. Hee sajcht, hoolt waut ekj saj, un daut es, waut et brukt. Varsch 3 sajcht et: "Jie haben met june ieejne Uagen jeseenen, waut de Har en Baal Peor deed, woo hee mank junt aul dee ombrocht, dee dän Baal Peor aunbäden deeden, ooda dee dän hinjaraun jinjen." Un wie weeten daut, woo daut Volkj sikj met aundre Velkja vemischen deed. En 4. Mose 25, wua wie daut finjen. See jeewen sikj met de Frulied doa auf, see jeewen sikj met dän Aufgott doa auf, see bäden soogoa dän Aufgott aun. Un soogoa brochten see von de framde Frues en äare Zelten nenn, ooda en äare Jemeent nenn. Un wua daut gaunze sea väl Schoden aunrechten deed, doa worden en een Dach bat 24.000 Menschen, waut jestorwen un dootjemoakt worden. Un aul dise, nu wia eene groote Ploag utjebroaken, un et steit doa aula wia, un dan opp eemol dan kjemt noch soogoa een Maun gaunz driest, eena von de Leidasch met een Frumensch doa nenn, un dan weet wie daut Pinehas, Eleazar sien Sän, eena von de Priesta, dee jinkj un neem een Schwieet un brocht mol dee beid Persoonen doa om. Un dan sajcht Gott: "Dit es to seenen, dis Maun, dee haft uk soon Oaja jäajen Sind aus ekj hab. Dit jefelt mie." Pinehas, dee woat een Säajen kjrieen fa daut, waut hee doa deed. Un ekj docht aun, wie hia kjenn wie uk waut von lieren, daut wan wie Dinja seenen, waut doa oajch sent en ons Läwen, daut wie driest jenuach sent un dee aun Haunt nämen, soo aus Pinehas deed. Hee wia sikj gaunz eenich, dit es orrajcht ver Gott. Gott, dee haft aul väl Dinja loten tookomen un haft ons aul, doa es aul väl Schwierichkjeiten nenjekomen wäajen de Ploag, wäajen de Sind, waut see doa sikj met däm Baal Peor aufjäwen deeden. Un dit nu bloos noch toloten, daut jeit nich. Hee neem, hee deed waut met daut. Un ekj jleew, wie kjennen waut lieren von am, daut wie uk wudden, wan wie Dinja seenen, waut orrajcht sent, daut wie dee soo aun Haunt nämen doonen, aus dis Priesta deed. Hee wia kloa, dit es orrajcht, dit mott bestroft, dit jeit nich toloten. Un Gott säajend am. Gott wia sea tofräd met am. Soo, wie kjennen ons daut jlikj väastalen, wan en een Dach 24.000 Menschen stoawen wudden, waut daut wudd aules aufjäwen. Wie sent hia uk lang nich soo väl Menschen en dise Omjäwunk, aus see doa dan opp eene kjliene Plak wieren. Oba wie kjennen ons väastalen, daut 24.000 Menschen waut sea väl, sea väl Tiet jebrukt haben, om dee aula besorjen, oppriemen, begrowen. Un daut wie aula, daut wisten jieda eena, daut haft to doonen met, wie haben nich Gott jehorcht, wie sent onjehuarsom jewast. Un dan wieren doa dan uk noch soone, dee daut aula nich ut. Dit es waut mie jankat, dit es waut ekj doo. Un see wieren doa, see sagen daut aul, daut de Ploag em gonen wia un daut doa väle Menschen storwen, oba daut es waut mie nu jankat un dit es waut ekj nu doo. Un de Maun must stoawen met de Fru toop. Soo, wie wellen reed sennen, daut auntonämen, waut Gott ons aum Hoat lajcht un doamet haundlen. Varsch 4 sajcht et: "Un dee, dee jie junt aun dän Harn, junen Gott, fausthilden, sent vondoag noch aum Läwen." Soo, hia nat, daut Gott een bät daut väadrajen. Kjikj mol. Dee, waut doa sindjen deeden, dee musten stoawen, un dee, waut doa jehuarsom wieren, dee sent noch aum Läwen, bat vondoag dän Dach. Ekj hab junt de Jesazen un Väaschreften unjarecht, soo aus de Har, mien Gott, mie väasäd. Dee sell jie en daut Launt hoolen, wua jie nu nengonen, doabennen to wonen. Soo, wuarom Moses, dee jeit trigj un sajcht: "Kjikj mol, dit es waut Gott haft jesajcht, dit es waut wie daut wellen doonen, because wie wellen soo läwen." Un dan jeit hee wieda en Varsch 6. Hia sajcht hee, daut en jieda een Moot toospräakjen: "Seet doano, daut jie dee hoolen." Wuarom? Kjikjt doano, seet doano. Nämt Tiet fa daut, daut jie daut woaren seenen, daut jie daut rajcht doonen. Dan woaren, un dit es waut mie sea wieetvoll es, waut Gott dan aul en Senn haud, waut Moses daut Volkj vesieekjt to erkjläaren, wuarom daut soo wichtich es, sajcht hee: "Dan woaren aundre Velkja daut to seenen kjrieen, daut jie een weiset Volkj un een Volkj met Vestentnis sent. Wan see hieren, waut june Jesazen sent, woaren see sajen, daut dit groote Volkj secha een weiset un vestendjet Volkj es." Dit wia Gott sien Velangen. Hee muak een Wajch, hee muak daut Mäa op, hee muak een Wajch, daut daut Volkj ut Ägipten rut kunn. Un nu well hee han, daut dit saul nu to seenen sennen. See ons woaren beobachten, daut see woaren seenen, dit es een weiset Volkj. Dit moakt rajchte Entscheidunk. Pinehas, dee jinkj en bestroft Sind. Hee kunn daut nich aunseenen, doa wort met jehaundelt, doa wort aufjeschauft. Un soo Gott sien Velangen es, daut wan see ons beobachten, daut see woaren seenen, daut wie sent een weiset Volkj. Un no waut recht wie ons? No Gott sien Wuat, no sien Well, no siene Wieed. Daut es, wua wie ons no rechten doonen. Daut es, wua wie ons aun hoolen doonen. Un daut es, waut Gott von ons velangen deit. Varsch 7. Doa es kjeen aundret Launt, krakjt endoont woo groot, waut eenen Gott haft, dee soo dicht bie ons es, aus de Har, ons Gott, no aun ons es. Un ons jiedatsmol hieet, wan wie am aunroopen. Soo Moses, dee sajcht daut Volkj: "Kjikj mol, dis Gott, wäm wie aunjehieren doonen, dee horcht no jiedrem een sien Jebäd. Dee horcht, wan wie am aunroopen doonen. Dee horcht no daut, waut wie am froagen un waut wie am velangen fa han." Dit Volkj, un daut Volkj, waut rom ons woat sennen, daut woat seenen, dit es een Vestentnis. Dee han soone Jesazen, daut et toom Säajen es, eena toom aundren. Dee han soone Väaschreften, waut see nogonen doonen, daut et wieet es to beobachten, daut et wieet es no to kjikjen. Varsch 8. Un doa es uk kjeen Launt, krakjt endoont woo groot daut es, dän äare Jesazen un Väaschreften soo rajcht sent aus dise, dee ekj junt vondoag unjarecht hab. Doa es kjeen aundret, waut soo rajcht es. Vondoag kjikj wie no Gott sien Wuat, no de Bibel, un daut es waut rajcht es. Dan woa wie fuaz seenen, daut some Menschen, dee haben Dinja biejedonen un some Menschen haben Dinja wajchjedonen, un daut es krakjt waut hee sajcht, waut nich saul jedonen woaren. Un dan en Varsch 9 sajcht hee wada, oba, daut fangt aun met oba. Oba paust sea opp. Hia sajcht hee nich bloos paust opp, oba hia sajcht hee paust sea opp. Un siet sea jewessenhauft, daut soo lang aus jie läwen, jie nich vejäten, waut jie jeseenen haben. Sajcht june Kjinja uk Grootkjinja daut. Soo, nu kjemt et aun ons aun, daut wie dit uk woaren wieda räden. Un soo, wie weeten, daut dit wia em oolen Bunt, wie kjennen vondoag seenen, wua Gott mol to ons perseenlich jerät haft, wua wie Openboarungen kjrieen, wua wie opp eemol erkjanen kjennen, daut Gott ons onse Sinden vejäwen deit, daut Gott ons aunnämen deit, wäa wie sent, un daut wie opphieren met soo to läwen aus de Velkja rom ons sent, ooda soo aus de Welt, soo aus de Sind en ons jeharscht haft, daut daut woat opphieren motten. Paust sea opp un siet väasechtich, jewessenhauft, ons Jewessen loten von Gott sien Wuat begleiten un nich von onse Jewanheiten, ooda soo hab wie daut jehaut, ooda dit, soo aus onse Grootelren un Uagrootelren daut jedonen haben. Daut es veleicht, dee haben veleicht daut rajchte Dinkj jedonen un daut es veleicht wieet notofoljen, oba wan wie daut nich opp eent saten, wäajens wan see daut rajcht un goot jedonen haben, daut meent, see haben sikj aun Gott sien Wuat jehoolen. Daut es wuarom see daut rajcht un goot haben kunt doonen. Un dan, wan wie uk nich, jo, wie kjennen sea väl ons lieren loten von Menschen, waut ver ons jewast sent, oba wan wie emma doaraun denkjen, daut jieda Dinkj mott met Gott sien Wuat beprieft woaren, aus daut rajcht es. Un wan daut met Gott sien Wuat beprieft es un rajcht es, dan es et, daut wie daut kjennen met Moot un met Freidichkjeit nofoljen. Un weeten, daut dit es rajcht fa Gott. 55 Mol finj wie daut Wuat en de Bibel, daut wie sellen oppaussen. Ooda, ekj weet nich, es krakjt met de Wieed, oba 55 Mol woat et en de Bibel es, daut wie sellen väasechtich sennen, ooda oppaussen, daut wie uk woaren soo läwen, aus Gott sien Wuat ons daut lieren deit. Un soo, doa kjenn wie ons veleicht noch waut Grootet von moaken ooda nich, oba waut emma, wan Gott sien Wuat daut lieet, daut es waut, waut wie ons wellen no rechten. Varsch 10 sajcht et: Woo jie aus Volkj eenen Dach ver dän Harn, junen Gott, biem Horeb Boajch stunden, doa säd de Har to mie: Vesaumelt daut Volkj hia, daut ekj an kaun miene Wieed lieren, hieren loten, miene Wieed hieren loten, soo daut see woaren lieren, mie jehuarsom sennen fa äa gaunzet Läwen, un daut see daut uk äare Kjinja biebrinjen. Wada, daut wie lieren, un nich bloos fa ons, oba daut wie sent veauntwuatlich fa onse Kjinja un daut wie onse Kjinja daut uk wiedajäwen. Varsch 11 sajcht et wada: Un sajcht june Kjinja, daut jie bat unjen aum Boajch jinjen un doa stunden un Fia oppem Boajch sagen, daut huach em Himmel nenn rieekjt, un dunkle Wolkjen runt om dän Boajch. Dise Erfoarungen, waut wie met Gott beläwen. Hia schrift et ons, daut daut wia de Beläwunk, waut see doa aum Boajch bejäajnen deeden, wua Gott opp dän Boajch rauf kjeem un wua daut rieekjt, wua daut blitzt, wua daut rummelt, waut emma doa aules väajinkj. Hia deit de Moot toospräakjen, doot june Kjinja metdeelen, wiels dit wia eene Erfoarunk met Gott. Dit wia nich bloos eene jeweenelje Erfoarunk, dit wia eene Erfoarunk met Gott. Soo, wie sent vondoag nich bie dän Boajch jewast, ooda wie sent nich doa jewast un haben daut jeseenen, oba wie haben eene perseenelje Erfoarunk met Gott beläft, wua wie perseenlich met Gott en Jemeenschoft kjeemen. Un daut es, waut ons Moot toospräakjt, daut wie daut uk onse Kjinja wiedajäwen, daut see daut metkjrieen, daut doa es een Gott, dee haft ons jesajcht, woo wie läwen sellen, un daut ons Läwen woat sikj no daut rechten, waut Gott sien Wuat lieren deit. Varsch 13. Un doa jeef hee junt sienen Bunt, dän hee velangd, daut jie dän hoolen sullen. Dit sent de 10 Jeboten. Dit opp de steenane Tofeln, dee jeef hee Moses doa opp dän Boajch opp. Un doa sullen see sikj no rechten. Un dee sent vondoag noch krakjt soo jelich aus dee dan wieren. Un de Har jeboot mie dan, daut ekj, ooda daut Moses, junt de Jesazen un Väaschreften unjarechten sull, soo daut jie dee hoolen wudden en daut Launt, wua jie nenn gonen un wonen wudden. Aus de Har to junt opp dän Boajch Horeb räd ut däm Fia, sach jie kjeene Form. Un dan jeit, switcht hee äwa, un ekj woa dit nu nich nengonen, oba daut oppmuntren, doa sach jie kjeene Form, ooda kjeene Jestault, daut jie sellen junt waut moaken, om no daut no to bäden, ooda waut emma. Doa wia kjeene Form, doa wia bloos een Ruak, un doa wia eene Stemm, un doa wia Jewitta, waut emma doa aules wia, oba doa wia kjeene Form, daut wie ons wudden kjennen irjentwaut nomoaken, om daut auntobäden. Soo hee daut, dan wada daut Gott sea woarnen, daut wie nich sellen Aufjetta moaken un dee aunbäden. Because daut es, wua Gott sien Greul äwa es. Hee es en 24. Varsch sajcht daut Gott es een rietendet Fia, hee kaun kjeene aundre Jetta vedroagen. Un dan wudd wie veleicht sajen, na, wie doonen uk nich aundre Jetta aunbäden, doa vesieekj wie ons wajch von to hoolen, un ekj jleew uk, daut wie doonen. Oba et kaun sennen, daut eent ooda aundre Dinkj en ons opp eemol waut sea huach woaren un daut wie daut ver Gott sien Wuat nämen, daut daut mea wieet es fa ons, veleicht waut wie emma jelieet haben, ooda waut aundre mol jesajcht haben, ooda waut emma daut aules kaun sennen, daut wie jleewen, daut daut mea to achten es aus de Bibel, Gott sien Wuat. Un dan es daut uk een Aufgott. Wan wie aun Aufgott denkjen, dan denkj wie välmols aun eene Jestault aunbäden, ooda wie denkjen aun Maria woat aunjebät, ooda dee haben sikj Jestaulten wua oppjestalt un dan bäden see dee aun, un dan denkj wie aun daut, daut sent Aufjetta un yes, daut sent uk. Oba ekj jleew, dän Aufgott kaun välmols uk en ons Hoat sennen, waut kjeen aundra seenen kaun, daut wie een Aufgott haben, wua wie ons aun fausthoolen. Un daut kaun sennen veleicht Aunjewanheiten, ooda daut kaun sennen mien Stolt, ooda daut kaun sennen, ekj weet bäta, ekj weet, woo de Sach jehieet, ooda waut emma daut aules kaun sennen, daut kaun äwa däm uk een Aufgott sennen, waut Gott jäajenaun es. Un doa well wie oba fa oppaussen. Soo, Gott jeft Väaschreften un Jesus erkjläat Läwen. Nu woa wie ons no Johanes, daut 6. Kapitel dreien un woa wie doa een bät lenj kjikjen, woo Jesus erkjläaren deit, waut Läwen es. Johanes, daut 6. Kapitel. Gott jeft Väaschreften, Jesus erkjläat Läwen. Un am es daut wichtich, daut daut Volkj erkjanen saul, waut Läwen es, un nich bloos Väaschreften nom Jesaz no, oba Läwen. Wie weeten, daut dit es de Bejäwunk, wua hee met väl Volkj räden deed. Un hee erkjläaren deed, daut hee es daut Broot, daut Läwen jäwen deed. Un wie woaren mol aunfangen, Varsch 28, 27. Wie woaren doa aunfangen to läsen un seenen, waut daut ons lieren woat. Schauft junt Äten aun, daut nich vekomen deit. Schauft junt Äten aun, daut fa daut eewje Läwen blift. De Menschensän woat junt soont jäwen, wiels daut es, wuatoo Gott, de Voda, mie jeschekjt haft. Soo, Jesus, dee steit doa ver eene Grupp Menschen, dee nu aun sent doa, wiels see haben Äten jekjräajen. See sent nieschierich, sent Jesus hinjaraun jekomen un vesieekjen am to erkjläaren, waut see bie am kjrieen kjennen, waut hee haft, waut hee jäwen kaun. Dan en Varsch 28 sajcht et: Dan säden see to am: Waut sell wie doonen, om Gott siene Woakjen to wirkjen? Soo, daut hieet sikj soo, see sent opp mol to lieren, waut Jesus an lieren well, waut Jesus to räden haft. See sent nieschierich. Jesus, saj ons mol waut, wie wellen horchen. Wie sent hia, om to lieren. Jesus auntwuat un säd to an: Gott sien Woakj es dit, daut jie aun dän jleewen, dän hee jeschekjt haft. Soo, hee vesieekjt daut to erkjläaren: Gott haft mie jeschekjt un ekj sie hia, om daut Läwen to jäwen. Soo, hee brukt Wieed om seenen, daut see daut woaren to bejriepen kjennen, see woaren daut vestonen kjennen. Varsch 30. Dan säden see to am: Waut deist du fa een Wundateakjen, daut wie daut seenen un aun die jleewen? Waut woascht du doonen? Hia wada de menschliche Sied von daut. Wan wie nich waut seenen kjennen, dan well wie uk nich jleewen. Ooda dan felt ons daut schwoa, daut to jleewen. Aus Jesus oppjestonen wia vom Doot un Thomas doa wia, un daut erkjanen deed, okay, Jesus es oppjestonen, hee läft wada. Dan sajcht Jesus doa to am: Jlekjlich best du, daut du daut nu jleewen deist, oba jlekjlich sent uk dee, dee daut nich woaren seenen un doano woaren jleewen. Un soo, daut sent wie von, wie jleewen daut, wan wie uk nich jeseenen haben. Oba wie jleewen daut, wiels wie Erfoarunk jemoakt haben met Gott un sien Wuat, daut daut en ons waut Läwendjet jeworden es. Dise Froag no een Tieekjen. Un daut es uk maunchmol soo, daut wie wudden jleichen een Tieekjen to seenen, daut wie daut bäta wudden vestonen kjennen. Un Jesus sajcht sea kloa, daut daut es dee, dee aun am jleewen woaren, nich dee, dee seenen woaren. Onse Vodasch haben en de Wiltnis daut Manna jejäten, soo aus jeschräwen steit: Hee jeef an Broot vom Himmel to äten. Jesus säd to an: Ekj saj junt de Woarheit, dit wia nich Moses, dee junt daut Broot jeef, oba mien Voda jeef junt daut woare Broot vom Himmel. En aundre Wieed kjenn wie veleicht sajen: Dit wia ekj. Ekj wia doa, dee doabie wia, daut jie daut Äten doa kjrieejen. Dit es nich daut Moses daut deed, oba daut wia, daut kjeem vom Himmel. Daut Wuat Gottes es uk soont, daut kjenn wie aunnämen un läsen aus een Wuat, aus een Buak, un läsen Jeschichten. Ooda wie kjennen daut nämen un läsen daut aus, doa es waut Läwen bennen un wie kjennen Läwen doarut trakjen. Dise Menschen doa, dee sagen bloos daut Manna, waut see doa jejäten hauden. Dee sagen nich, von wua daut kjeem. Dee dochten, Moses haud daut aul aunjeleit. Jesus jeft dän Impression, daut see daut hieren deeden. Un dan sajcht hee: Daut Broot von Gott es dee, dee vom Himmel raufkjemt, de Welt daut Läwen jeft. Soo Läwen, daut es waut Jesus vesieekjt to erkjlären. Dit es nich daut Wuat, daut Jesaz, de Väaschreften aula, dee leiden aula doahan, von om dit Läwen kloa to vestonen kjennen. De Väaschreften, waut Moses lieren deed, waut Moses jejäft haud, dee doonen aula doaropp aundieden, daut daut Läwen, daut woat komen en Jesus Christus. Hia seenen wie, daut Jesus vesieekjt daut to erkjlären, vestot daut, dit es daut Läwen, waut en mie es. En mie kjrie jie daut Läwen. Un väle von ons, wie haben daut erfoaren, daut en Gott, en Jesus Christus, en sien Wuat, daut jeft ons Läwen, daut jeft ons Vestentnis, rajcht to läwen fa Gott. Un daut es waut Gott sien Velangen es. Daut es waut Jesus vesieekjt to erkjlären, daut see daut vestonen sellen. Dan säden see to am: Herr, jeff ons soon Broot. Soo, nu sent, hieet sikj daut soo, nu sent see op, om soon Broot es daut to kjrieen. Jesus oba säd to an: Ekj sie daut Läwensbroot. Wäa no mie kjemt, dän woat nich mea hungren, un wäa aun mie jleeft, dän woat nich mea darschten. Oba ekj hab junt daut jesajcht, jie haben mie jeseenen, oba jie jleewen doch nich aun mie. See wullen een Wunda seenen, see wullen daut vestonen kjennen, see wullen daut bejriepen kjennen. Jesus sach, woo see denkjen deeden. Wie seenen daut vondoag dän Dach, daut je väl Menschen, dee, wan see von Gott waut hieren, dan wudden see sajen, daut jeft nich een Gott. Wan see daut nich met äa Vestentnis bejriepen kjennen, dan es daut nich Woarheit. Un wie weeten daut, oba dit es em Gloowen. Dit näm wie em Gloowen aun un wie jleewen daut. Daut es nich aulawäajen vestentlich to erkjlären, because daut sent buta natieedlich. Daut es een Wunda, waut Gott jedonen haft fa onse Seelen. Aules, waut de Voda mie jeft, kjemt no mie, un wäa no mie kjemt, dän woa ekj nich rutsteeten. Jesus deed daut leeftolich aunbeeden: Wan jie no mie woaren komen, ekj woa junt nich rutsteeten. Ekj hab eewjet Läwen komen. Un dit es dän Voda sien Wellen, daut mie jeschekjt haft, daut ekj kjeenen von dee velia, dee du mie jejäft hast, oba daut ekj an dän latsten Dach oppwakjen woa en de Jemeenschoft met Gott un Jesus. Varsch 40, doa sajcht et dit: Mien Voda well, daut wäa dän Sän sitt un aun am jleeft, daut eewje Läwen haben saul. Soo, dit sent Wieed, waut Jesus daut Volkj vesieekjt to erkjlären. Gott well han, daut wäa aun mie jleewen deit, wäa mie seenen deit un von mie lieren deit, dee woat daut eewje Läwen han. Dee woat nich stoawen, dee woat dän Doot nich schmakjen, dän tweeden Doot. Wie woaren dän Varsch noch eemol läsen, Varsch 40. Mien Voda well, daut Gott jeef Väaschreften, waut ekj ieescht aul haud, daut see sullen soo doano läwen, om daut see kunnen een jesäajendet, jlekjeljet Läwen läwen, dan aul em Oolen Bunt, wan see sikj doaraun hoolen deeden, daut jeef an väl Säajnungen, daut see Gott daut aufjekjikjt haud un sajcht, daut de Jesazen, waut hee jäwen deed, dee sent doatoo doa, om daut aundre daut woaren seenen, daut dit Volkj, daut läft rajcht, daut es weis. Daut sent weise Jesazen, waut Gott jäwen deed. Un hia en Varsch 40, doa sajcht hee: "Mien Voda well, daut wäa dän Sän sitt un aun am jleewen deit." Un wäa Jesus seenen deit, un vondoag wudd wie sajen, hee es nich hia, wie kjennen am perseenlich nich seenen, oba wan wie dit Johanes 6 soo derchläsen, dan opp eemol kjenn wie meist krakjt en onsen Senn Jesus to seenen, woo wichtich am daut es, woo jieren hee daut well, daut wie daut vestonen kjennen, daut en am es daut eewje Läwen. En am es Läwen, nich de Welt voll Hauss un Onjerajchtichkjeit, oba en am es Läwen. Un daut jieda eena daut haben saul, un dän woa ekj aum latsten Dach wada. Hia seen wie, ekj woa am vom Doot oppwakjen, aum latsten Dach. Jesus sajcht, hee nemt de Veauntwuatunk fa jieda eena, dee no am komen deit un sikj am hanjäwen deit, doa es daut eewje Läwen. 41. Hia hia wie, wäa de Menschen wieren, waut doa horchen deeden. Sajcht et: "Dan jremseeden de Juden äwa am, wiels hee jesajcht haud: Ekj sie daut Broot, daut vom Himmel raufjekomen es." See kunnen nich vestonen. Jesus säd aul ea, daut see nich jleewen deeden. Wie seenen daut maunchmol Menschen, dee kjennen en de Kjoakj komen, ooda dee kjennen wua eene Prädicht aunhorchen, ooda dee kjennen de Woarheit von Gott sien Wuat hieren, un dan wudden see veleicht soogoa sajen: "Wie haben daut nich soo jehaut, wie haben daut noch kjeenmol soo jedonen. Wie wellen daut bliewen, waut wie noch emma jedonen haben, bie daut, waut wie jelieet sent." Daut Wuat Gottes deit an oba gaunz kloa wiesen, krakjt soo aus Jesus hia deed: "En mie hab jie daut Läwen. Komt, ekj hab daut eewje Läwen." Some von ons sent aun Lausta jebungen jewast. Un doa kaun ekj emma sea kloa von teekjnen, aus dit en mie kloa wort, daut Jesus en mie een Läwen erwakjen deed, un opp eemol, dan wieren some Dinja bloos eefach wajch. Meent, daut haud met Sind to doonen un Jesus, dee wosch mie rein, dan wia daut wajch. Jesus, dee vesieekjt daut erkjlären, sea Staup bie Staup, vestot waut ekj meen, en mie es eewjet Läwen, un komt, ekj woa junt daut jäwen. Varsch 45 sajcht et: "En de Profeeten steit jeschräwen, see woaren aula von Gott jelieet sennen." Okay, wie sent aula von kjlien aun von Gott jelieet worden. Wie haben aula de Bibel jehaut, wie haben doa bennen jeläst. Daut sajcht, ekj well noch eemol aunfangen, Varsch 44. "En de Profeeten steit jeschräwen, see woaren aula von Gott jelieet sennen." Un dan, horch. "Wäa dän Voda hieet un von am lieet", waut sajcht et? Dee woat no Jesus komen. Dee woat no Jesus komen. Wäa vom Voda lieren deit, wäa von Gott lieren deit, dee woat no Jesus komen. Un dee woat no Jesus komen, dee woat hee Krauft jäwen, om sikj to reinjen. 1. Johanes 1 Varsch 9 sajcht, wan wie jesindicht haben, ooda wan wie onse Sinden bekjanen, dan es Gott tru un jerajcht un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Hia seenen wie, daut dee, dee von Gott jelieet sent, daut deit noch nich jenuach, oba sajcht et, wäa dän Voda hieet un von am lieren deit. Nich bloos hieren deit, oba uk von am lieren deit. Dee woat no Jesus komen, om daut Jesus am kaun dit gaunze, ooda daut waut Jesus erkjläat haft, daut am daut woat dietlich woaren. Soo lang aus wie von Jesus wajchbliewen un nich ons gaunz am hanjäwen, dan kjenn wie daut nich gaunz toop kjrieen. Dan kjenn wie daut nich gaunz vestonen, waut hee werkjlich sajen well. Un dan en Varsch 47, doa sajcht hee: "Ekj saj junt de Woarheit, wäa aun mie jleeft, haft eewjet Läwen." Wäa aun Jesus jleewen deit, dee haft daut Läwen. Dan wudd wie veleicht maunchmol denkjen aun aul dee veschiedne Dinja, waut wie hia em Läwen derchgonen, ons daut Läwen maunchmol sea schwoa moaken deit, un Dinja, waut wie bloos nich vestonen kjennen, woo Menschen daut met Dinja omgonen, waut äa eejnet Läwen sea miserabel moaken deit, ooda veleicht soogoa ons selfst, daut wie haben orrajchte Decision jemoakt ooda waut emma. Wie vejäten dan maunchmol noch, daut wie selfst de vestonen, daut wie dit Läwen nich en voll jeneeten kjennen, because ons Fleesch es too dicht bie. Ekj säd ieescht aul, daut Menschen, dee sajen, wan see daut nich kloa vestonen kjennen, dan wellen see daut nich jleewen. Lee Strobel schrift soo dit, daut jo väle Menschen, dee woaren betta wäajen wäajen see jleewen aun Gott un dan haben see Dinja derch erläft, derchjegonen, waut see nich vestonen kjennen, un dan opp eemol sajen see daut, see jleewen nich mea aun Gott, because daut kjennen see bloos nich aula toop kjrieen. Un dan sajcht et, dis Lee Strobel, dee haft aunjefongen, wan een Mensch sajcht, daut hee aun dän Gott nich jleewen kaun, dan beschriew mie mol dän Gott, aun dän du nich jleewen kaust, ooda aun dän, waut du nich jleewen west. Beschriew mie mol, wäa dee Gott es, aun woon du nich mea jleewen west. Un hee sajcht, un sajcht, sea leicht mäajlich, woa ekj aun dän Gott uk nich jleewen. Because du hast veleicht eene Väastalunk von Gott, waut nich rajcht es, daut es wuarom du nich mea west aun dän Gott jleewen. Du hast veleicht von diene Schwierichkjeiten eenen Endruck jenomen un die väajestalt, wäa Gott woat sennen, un daut es wuarom du nich mea west aun dän jleewen. Un soo mucht Gott ons Jnod un Weisheit jäwen, daut wie kjennen no am komen met een opnet Hoat, von de Väaschreften lieren, waut Gott derch Moses jejäft haft, un de Erkjläarungen fa daut eewje Läwen ons enjeneeten kjennen. Mucht Gott junt aula säajnen.